Ya Ibu. Silakan nyalakan mikrofon Ibu, silahkan dinyalakan Bu. Ibu Hendy. Ibu ini hilang ya Pak? Atau kita lanjut dulu ke Bapak Abdul Wahab. Bapak Abdul Wahab, oke Bapak Abdul Wahab silahkan di-unmute dulu. Dan kemudian silahkan bertanya kepada Ibu Nur Askia atau Ibu Puji atau mungkin keduanya. Silahkan. Diskusi kita hari ini. Ya, oke. Can I ask something? Yes, sure, ma'am. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Eka Hendiana Safitri, a student from Islamic College of Prasidya Khalidiyah Al-Muntai. I will mix my language as Indonesian and English. So my question is, what is the best method used for teaching English? Tapi ini buat yang kayak di daerah kayak gitu loh. Kayak apa? Tidak semua kayak anak-anak mengerti atau paham, dan bahkan dari gurunya juga paham dengan mungkin kalau untuk yang di kota mudah saja seperti itu kan, kita bisa menggunakan berbagai macam aplikasi. Sedangkan kalau untuk yang di daerah sendiri mungkin agak susah. Pertama mungkin dari pihak teachernya, dia tidak terlalu menguasai aplikasi, berbagai macam aplikasi seperti yang sudah dipaparkan tadi, dan juga mungkin dari siswanya juga mungkin agak kesusahan gitu kan. Itu saja pertanyaan dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih banyak Ibu Hendy Safitri. Ini mungkin untuk kedua narasumber kita ya, bisa di-share bagaimana kalau ini kondisinya ini daerah gitu. Jadi segala sesuatunya ini tunduk pada kondisi ya berarti. Bagaimana kira-kira di idea mengajar saat pandemi seperti ini dengan yang mungkin lebih mudah seperti apa? Silakan mungkin dari Ibu Siti Nur Askia atau Ibu Puji. Oke, saya duluan ya Bu Puji. Silakan duluan. Ya Ibu Siti Nur Askia, silakan share bagaimana mungkin dengan kondisi seperti itu. Iya betul, memang tantangan besar ya. It's a big challenge for all of us to face the situations because we know not everybody is actually ready to face the challenge. I think what we can do is to actually choose media which does not require a lot of quota and possibly very simple ya for the teachers and the students. Mungkin yang paling gampang sebenarnya WhatsApp group ya, yang paling gampang. Tapi itu pasti juga membutuhkan ada device-nya, karena tidak semua keluarga punya device yang bisa mencukupi untuk kebutuhan anaknya. Kita yang di daerah, di kota juga sebenarnya punya laptopnya juga terbatas jumlahnya. Jadi kemarin juga sempat gimana caranya biar bisa memberikan layanan yang bisa memenuhi kebutuhan anak dan tidak merepotkan gurunya gitu ya. Nah sebenarnya mungkin kalau buat saya yang paling mudah mungkin sebenarnya WhatsApp ya, itu bisa dijadikan sebagai media. Tetapi memang kita juga sebenarnya belum menemukan jawaban untuk yang di kampung-kampung misalnya, yang jangankan kuota gitu ya, internet gitu ya, mungkin ada juga yang jalannya juga masih belum cukup bagus gitu. Jadi saya kira memang betul itu tantangan yang luar biasa. Mungkin bisa juga mungkin kalau memungkinkan
home visit mungkin ya guru-gurunya kalau tidak bisa menggunakan teknologi sama sekali. Mungkin kalau saya bisa menyarankan ada home visit meskipun pasti tidak bisa setiap hari dan juga dibatasi ini ya karena ini juga sebenarnya menimbulkan resiko juga. Tetapi kalau kemudian device juga tidak ada, jaringan internet juga tidak ada, memang agak susah ya. The local government has to do something, and it should be radical gitu ya, to provide the device and also the internet connections as well. But I think I remember through TVRI, TVRI sebenarnya juga menyediakan beberapa media pembelajaran yang saya kira juga bisa dimanfaatkan ya. Kalau tidak ada kuota, tidak ada jaringan, tidak punya device, saya kira kalau TV, it's likely that everyone has, even in the villages. So I think they can have access to TVRI at least, and they have some schedules, although not a lot, but they have every day they have the schedules for certain hours for primary students, certain hours for junior high school students, and so on. So I think maybe right now that's what we can do, and of course at the same time we need to endorse it, to enforce the government to really do something to provide quality education to students, especially those coming from very rural area. Saya mungkin nggak bisa jawab banyak begitu ya, tapi saya kira mungkin itu tadi penggunaan aplikasi yang sederhana yang mungkin hampir semua orang mungkin menggunakan ya kalau mereka sudah punya device-nya itu mungkin WhatsApp itu bisa menjadi media, dan WhatsApp pun sebenarnya juga bisa ya sekarang dengan video call dan beberapa orang itu juga bisa. Nah mungkin juga tidak bisa dibagi gitu ya jumlah muridnya yang harus dilayani. Anak saya saja misalnya SD sekarang ini juga dia dibagi. Jadi satu kelas dia ada 24 orang. Kalau untuk anak-anak yang masih kecil, Zoom dengan 24 orang itu agak sangat kerepotan ya. Jadi yang satu lari kemana gitu. Jadi akhirnya kemarin kita usulkan agar kelasnya dibagi 2 gitu ya. Tapi tidak lama-lama, misalnya masing-masing grup itu hanya 40 menit misalnya. Dengan menggunakan Zoom yang free itu misalnya. Nah, itu juga beberapa kali ya juga kita usulkan kepada pihak sekolah dan alhamdulillah diakomodir gitu ya. Tapi memang untuk yang di daerah itu mau tantangan luar biasa. Tapi saya kira tadi itu yang paling mudah mungkin WhatsApp atau Google Classroom sebenarnya tidak ya. Tapi tetap perlu membutuhkan device-nya dan perlu ada internet connection-nya gitu ya. Kalau yang paling mudah simpel mungkin TVRI itu dimanfaatkan meskipun tidak bisa semua pelajaran mungkin bisa di-cover ya. Saya juga tidak melihat semua, tapi saya pernah melihat untuk yang SD, karena anak saya yang kecil kebetulan masih SD. Kalau yang besar sudah, karena sudah bisa mengurus begitu, saya tidak pernah melihat seperti apa ini ya. Kalau yang tadi memang ada proses pembelajaran yang saya manfaatkan. Mungkin Bu bisa juga memberikan pandangan Terima kasih banyak Ibu. Jawaban saya mungkin hampir sama dengan Ibu Nurul. It's very challenging untuk di desa. Tapi kalau memang mereka punya WhatsApp seperti yang Ibu Nurul bilang tadi, kita bisa memanfaatkan WhatsApp, entah kita screenshot materialnya and we share there. And also kalau video call sangat memungkinkan. Tapi kalau misalkan kuotanya juga nanti menariknya banyak, kita bisa pakai voice note, Bu. Jadi voice note rasanya lebih ringan untuk dipakai. Jadi kita menerangkan bisa pakai voice note yang tidak yang sampai 10 menit, tapi bisa dipoto-foto menerangkan 3 menit dulu, kemudian kita bisa minta respon dari students, kemudian kita lanjutkan voice note lagi. Jadi masih tetap ada interaksi. Seperti itu Bu jawaban saya. Yang lainnya sama dengan Ibu Nurul. Iya, baik. Terima kasih banyak Ibu Nurul dan juga Ibu yang sudah share bagaimana kira-kira. Ya, silahkan Ibu. Sedikit menambahkan sama mungkin flexible time. So you need to provide flexible time where students have to submit their work. So it doesn't have to be today's lesson and today's students have to submit their work. You cannot do that. So maybe you should provide a week, for instance. So if, when students have the connections or they get some help from their neighbors or from their brothers or sisters or whatever, then they can do the job. Very important in this online learning. Not only for those who are in rural areas, but also for us as well. So as mothers or as fathers, help assist our children as well. And if we are also working at the same time, we may not be able to sit
to help them to access the lessons and the thoughts and so on. So I think flexible time is very Boleh menambah sedikit? Silakan Ibu Puji. Ya, related to the flexible time yang Ibu Nurul bilang tadi, sangat penting untuk pembelajaran online karena kita sendiri sering berpendapat kalau jadwalnya hari itu ya hari itu selesai. That wasn't the case for online teaching. We have to give them the time. Tidak hanya yang di daerah, tapi kita sendiri yang di kota yang bisa akses segala macam, kita tidak harus pakai Zoom yang sinkronis terus-terusan, tidak. Tapi kita give them time. Like when we do the Google Classroom, kita share material di sana. Kemudian kita set the discussion room. Tidak harus hari itu jam itu selesai, tapi kita berikan waktu deadline-nya kapan. Jadi starting date-nya pada tanggal 3, diskusi itu bisa berlanjut sampai tanggal berapa, tapi kita harus batasi waktunya. Jadi sama dengan di kota dan di desa. Jadi untuk online kita tidak bisa memaksa harus hari itu selesai dan sesuai jadwal. We need to consider the time. We need to consider the assignment as well. Jadi nanti tidak akan jadi beban buat siswa-siswa kita kok tugas melulu, tidak seperti itu. Dan juga kita harus memastikan kalau mereka itu lebih mandiri belajarnya. Jadi kalau tidak diterangkan nanti marah-marah, oh ngasih materi terus tapi tidak diterangkan. But they have to learn to be more autonomous. Jadi kita bukan mengajar seperti memindah kelas tradisional ke kelas online, tapi everything should be adjusted. Ya, termasuk cara mengajar kita juga. Terima kasih Ibu Wita. Ya, terima kasih banyak juga Ibu Nurul yang sudah memberikan pendapatnya tadi. Ya, Bapak, kita bisa sebutkan bahwa kalau belajar online kayak jadinya toleransinya lebih tinggi ya Bu ya. Kayak soal waktu itu tadi kita memang tidak bisa strict harus mengumpulkan pada jam sekian, kadang memang selalu terkendala dengan sinyal dan hal lainnya. Oke. Pertanyaan berikutnya dari Bapak Abdul Wahab tadi ya. Dan saya juga mau ingatkan juga tentang absensi peserta webinar, silahkan diisi, jangan lupa. Oke, Bapak Abdul Wahab, are you still there? Oke, atau kita move ke Bapak Rusnadi dulu. Bapak Rusnadi. Oke, Rusnadi silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Mungkin Pak Rusnadi. Okay, thank you. Yeah, it's wonderful to have your presentation and also Ibu Puji. Okay, I agree with you that the problem of our learners or our students is lack of literacy skills, and also the main problem is also the quality of our teachers, the English teachers, and this is the main focus of us in this condition right now. How can we provide train quality English teacher in our classes? In traditional class, we often see that our teachers back to the traditional method, using old method and strategies, back to the grammar translation method, while the method and strategies taught by the instructors and also the trainers are forgotten by themselves. So the question is, how can we make our teachers keep moving on and keep the way of teaching using communicative approach and current English language teaching method and strategies. And then the second question is
I think Bu Nurul is boring actually, and we have a very hard work as a teacher. With the feedback, Bu Puji has a lot of self experience in It's true. especially when the students are in the big classes. That will be a very very hard work, and the teachers themselves. Do you have any strategies or ideas of how can we, as a teacher, have a good strategies and in giving feedback and evaluation for our students. And for Ibu Puji, I think that will me. But another participant to ask. Thank you. Coba Pak Rusnadi. Oke, mungkin langsung saja juga untuk dari Bapak Rusnadi untuk dijawab oleh narasumber hari ini. Silakan mungkin dari Ibu Puji dulu boleh? Ibu Puji dulu atau mau saya dulu? Saya dulu sedikit aja. Thank you Bapak Rusnadi for the great questions. I think bagaimana sih biar Bapak Ibu itu tertrain gitu ya. I think the government has already provided the teachers with so many workshop. Bukan hanya sekarang, yang mulai awal-awal sudah banyak pelatihan di sini, pelatihan di sana, pelatihan di mana-mana. Even for the technology used in the classroom, there are several trainings that I know in Banjarmasin, bukan di Banjarmasin, di Balangan, yang waktu itu yang datang rasanya Bapak Gumawang Jati dan teman-teman grup ITEL itu memberi pelatihan kepada guru-guru, banyak sekali guru yang rasanya didanai oleh Adaru waktu itu. Jadi sebenarnya tren-tren seperti itu sangat banyak. But it comes back to the teachers. I still remember beberapa waktu yang lalu memberikan beberapa training juga ke guru-guru. Tapi pada saat training, oh iya betul, menarik sekali untuk dipakai. But when they come back to school, beberapa saat kemudian they still practice like that. Kemudian balik lagi ke awalnya. Jadi it's depend on the teacher itself. It depends on the motivation when they want to learn. Satu yang saya pikirkan, how can we ask the students to be autonomous, belajar mandiri, belajar cerdas, kalau the teacher doesn't want to learn by themselves, tidak mau belajar mandiri juga, mereka tahu ini tapi tidak dikerjakan. And the teacher likes to, not all the teachers ya, banyak juga, saya yakin yang di sini ini banyak sekali yang like to learn. Jadi apapun ada yang baru pasti akan dipraktekkan. Tapi banyak juga yang merasa sudah nyaman seperti ini. Nah, when they are in their comfort zone, sudahlah mereka ya sudah, pokoknya itu pelatihan saja, tapi habis itu mereka akan kembali lagi, and it happens all the time. Kita sendiri juga, let's reflect ourselves, kita ikut pelatihan ini tapi kemudian terlalu susah ya di kelas, dengan beribu alasan we can make our reasons, studentnya tidak bisa, ini tidak bisa, and we do not try to adjust the situation. Jadi kita balik lagi ke semula. Jadi training penting, dan I think the government also provided that. Tapi kembali lagi ke masing-masing teachernya dan masing-masing dari kita. Mau tidak kita memakainya, mau tidak kita keluar dari our comfort zone. Mungkin begitu Bapak Rusnadi. Pertanyaan kedua jelas Ibu Nurul. Okay, I want to add on teachers' performance. Yeah, I think one of my criticisms towards existing teacher development program is the ad hoc type of program. Ya, jadi biasanya ada training 2-3 hari sudah, tapi tanpa ada monitor misalnya bagaimana pelaksanaan di lapangan, apakah kemudian gurunya betul-betul bisa gitu ya mengaplikasikan apa yang sudah mereka pelajari dari berbagai workshop yang mereka ikuti. Nah, itu memang tantangan untuk pemerintah kita ya, agar bisa menyediakan teacher development program yang sustainable dan continuous gitu ya. Dan juga sampai
sampai kemudian pada asistensi bagaimana guru-guru bisa melakukan atau bisa mengaplikasikan ilmu yang sudah mereka dapat dan dampaknya terhadap siswa. Itu sebenarnya memang PR besar ya untuk pemerintah kita. Apalagi dengan kondisi sekarang ini di masa pandemi sekarang ini memang lebih berat lagi karena harus dilakukan secara online dan tidak semua guru mungkin juga di daerah punya alat-alat yang diperlukan misalnya ya yang cukup memadai. Mungkin mereka punya handphone tapi mungkin bisa juga tidak cukup memadai untuk bisa melakukan berbagai kegiatan yang dilakukan secara online. Jadi ini tantangan yang sangat besar sebenarnya buat semua gitu ya. But I think one of the best ways actually to provide tadi ya continuous and sustainable development program for our teachers so that they can implement what they have learned and they are assisted in implementing the program. Itu yang selama ini masih selalu hampir tidak pernah ada gitu ya, teacher development program yang durasinya cukup panjang dan sampai kemudian melihat whether the students are happy with the new ways teachers teach in the classroom. We never do such kind of teacher development program. Lalu in terms of writing, yeah, I know it's a big issue in writing, especially when we have a lot of students in the classrooms. I think, well, of course, you can also decide, yeah, not to check everybody's whole writing, but for instance, what I did with my students, for instance, yeah, because I also teach writing, so I asked them to write only the introductions for one meeting. So sometimes I use, or not sometimes, but with my students, most of the time I use Gmeet. So they type their introductions. Well, the introduction consists of maybe 5 sentences, yeah, and in the chat room, and I will read and provide feedback orally. And then in the next meeting, I will ask them to write the next paragraph. So in that way, we can also provide feedback. Although I know it doesn't provide feedback for every paragraph in the writing, but collaborations with our PDP and also with $5,000 program. I think Pak Ronasti also know how we arrange our writing class. We divide the class into 2, so that each class consists of only less than 10 students. So in that way, we can provide feedback for the whole writing, for the whole essay. I don't know in your case if it's possible for the language center to divide the class into smaller classes for writing class, because yeah, I know we won't be able to provide sufficient feedback when the number of the students is because of how I provided feedback for my students writing work. It's a lot of work and it takes a lot of time. So you really have to have a very tight schedule. But with in the language center here, for instance, I teach writing twice a week. So every Tuesday and every Thursday. And we have in our class we have 13 students, and I know what I do every day is just checking their work, and it's a lot of work. But that's also part of the dedications to actually really help our students to write well. Because if they don't have the feedback, then they won't be able to improve their writing. But you can also choose different ways of assessing your students' writing. I think I have, if you take a look at my presentations, there are several ways. Yeah, you can select only certain processes, for instance, the dances or the coherence, so you check only on that part. Or you can also have peer assessment, but you have to train your students how to check their friends' work. That's what you have to train your students, to enable them to check their friends' work. Or you can also select common mistakes, yeah. But if you think that there are too many mistakes in the students' work, then maybe you can focus on certain aspects, yeah. That's I think some ways which you can use to assess writing. I think the ideal way is actually to have less than 10 students in a writing class, and that's what I did when I did my first degree in. When I joined the university, it was still Ekip Malang, and in my class we have only
only 15 students, and for writing and speaking class we were divided into two. So in my writing class we have only 7 and 8 cases speaking. So in that way, then of course students have a lot of opportunities to practice, and the lecturer can also provide feedback. But I know it's not an ideal situation. When I came here to Win Jakarta, I also told the head of the department that for writing you cannot have so many students in the class because it won't provide sufficient chance for the students to practice and also for the lecturers to provide feedback. But apparently it's very difficult here to divide the class. The department has been successful in dividing the micro teaching class into two. So for instance, in the micro teaching right now, last semester I had 70 and 15 students. So that's better compared to having 35 students in the classroom for micro teaching where students also have to practice a lot. So yeah, but personally, I think you can try to negotiate also with your students. But I know not all students have a good motivations to actually learn to write, and I think in that case we can show some professions, as writers or whatever, and you can also show that if you want to be an academics, if you want to continue your study, and of course then you have to be able to write well. Yeah. Right now, for instance, we have some students of FYDP awardees, and of course they should have high motivations because they know they have to get at least 6 for their IELTS writing. Yeah, so they force themselves also, because they know the goal. So it's very important as well for us to actually help our students to be aware of the goals they want to achieve, especially university students. I think they are big enough to think of the goals that they have to achieve in their life. It's very different from primary school students. Of course, it's a bit difficult for us to discuss with them about the goals of their life. They only have short-term goals like you have to finish the work, or you have to go to the next level. You have to do up here. But with university students, I think we can challenge them to think about what they want to be in the future and what they have to prepare. I think that's I know it's not easy, but I think we have to try to convince them that they will have a good career if they can write well, if they can speak English, if they can write in English well. Especially in Kalimantan, I think you have some foreign companies there, and if you want to work there, maybe it's also a good advantage if you are fluent in English in both speaking and writing. That's what I can share. Oke, thank you Ibu Nurul. Ibu Nurul telah memberikan ideas tadi tentang bagaimana tentang assessment writing juga, yang memang tidak semudah menilai yang objektif gitu ya Bu ya, yang pilihan ganda seperti itu, tapi perlu diberikan feedback juga untuk improving the students' ability in writing. Oke, selanjutnya ini ada. But I think, sorry. Can I just clarify? I think you shouldn't provide multiple choice questions. So writing is the ability to produce written forms of communication. So in that case, the task should be asking students to write. For me, I believe writing is producing written communications, not arranging sentences or jumbled sentences into paragraph, for instance. For me, that's part of reading comprehension, so they understand the connection between one sentence and the next. But for me, writing is asking students to really produce written forms of communication. So I don't think like multiple choice questions are actually part of writing. But I think even for reading, for instance, or for listening, even if you have multiple choice questions, you still have to discuss with the students why the answer is this, why the answer is not the other one. So what are the evidence? What are the supporting sentences in the text or in the paragraph? So in that case, then students do not only guess, but they know why they pick A, why they choose B as the answer. Thank you, ma'am. Thank you so much, ma'am.
Oke, next ini ada dari Mrs. Party. Miss Party. Oke, Mrs. Party. Miss Party. You might unmute. Atau kita move ke Oppo A3 ini siapa ya? Oppo A3 ini dari tadi ya. Oh, oke, Miss Party dulu, Miss Party. Oke, Miss Party silakan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, regarding to the critical thinking in writing, I want to ask how to check the originality of the students' work, because as we know that by the development of technology, it is easy to for the students to copy paste some informations in their work. So my question is how to check whether their work is original, which is doing by themselves. Oh, oke. Address to Ibu Nurul ya, berarti dari pertanyaannya ya. Okay, very good questions. Yeah, so I think for me, if I find no mistakes at all in my students' work, and if I think the works are too sophisticated for the students to have, then I will copy the work and then paste it in the Google. And if I see there are some really exactly the same or quite similar to that, then I will just comment to my students, are you doing yourself on your own, or how did you write this essay? And once I commented, maybe I can be can I share again? I'll just show some of my students. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, yes. You might give you like example how. Yes, but I need to find to open the file first. Let me open the file. But yes, it's a very good question. Yeah, in writing, yes, you need to check whether your students really did the work on their own. Let me see. Wait a minute, yeah. I need to find in the Google Drive. Okay, ma'am. 129 participants. 2 people, 2%. Okay, are you now? No, I cannot share. So maybe you have to make me into as a co-host so I can share. Co-host. Okay, wait, ma'am. Yes. Wait a minute, ma'am. Okay, ya sudah. Can you, ma'am? Okay, yes, now I can. Okay, so have you now seen the screen? Yes, this is one of the. Okay, let me try to make it bigger so you can read. So. So here, for instance, can you see? I have excellent. How did you find this word? So unspoiled, yeah, because I'm not very sure if she really understands this word. So here I give a comment. Excellent. How did you find this word? And then at the end, I provide a comment here. So the structure of the writing is similar to a model answer, which I found on the internet. Yeah, and I hope you really did it on your own without looking at a model answer and then paraphrasing it for your progress test. So that's what I. This is actually the work of what the students
one of the awardees of LPDP studying language here at the Language Center, and well, I find that this essay is a bit too good to be her own work. So that's why I commented like this. And once I also found that a student really copied source from the internet, and of course I didn't give any score, and I told her that you are lying to yourself if you just copy from other sources, because in the real test you won't be able to do anything except showing your own ability. So that's what well, this is one of the sample of assessing our students' work. So you can copy and paste, but of course if it's a written work by handwriting, you can also check some sentences, and see if you can find exactly the same or similar sentences from the internet. That's it, I think, Ibu. Tadi dari Ibu Nurul ya bagaimana ngecek gitu ya students works, students writing. Oke. Ini ada pertanyaan ini Bu dari Bapak Fitra untuk Ibu Puji nih. Tapi lewat chat ya Bu ya. Mungkin saya bisa bacakan ya Bu ya. A question to Ibu Puji. Do you have a good method to be applied in extensive reading test? As a student have some writing extensive reading test. Okay. Thank you, Ibu Itai. Bapak Fitra, the purpose of extensive reading is to enjoy the reading. Apakah nanti tugasnya harus mengisi atau menjawab pertanyaan? Mungkin kita bisa mengalihkan dengan tugas yang menyenangkan buat mereka. For example, I do not have it here. Actually, I have already put it in my PowerPoint, but in the other place. Kita bisa meminta mereka membuat big book, Pak. Big book. Jadi big book itu seperti apa? Mereka kan sudah membaca segala macam cerita atau apa in our extensive reading class. Jadi we can ask them as the final project to have a big book. Big book itu buku yang isinya cerita, tapi cerita itu harus mereka sendiri. Jadi mungkin mereka bisa pas pada saat mereka bisa membaca, for example, Ugly Duck, mereka bisa recreate the story using their own words. Nah, itu yang dijadikan big book. Sebenarnya saya mau memperlihatkan, tapi komputer agak error nih, jadi tidak menurut kalau saya share ke Ibu Itai, jadi bisa di-share lagi ke peserta. Jadi ada contohnya, jadi student masing-masing produce big book, dan itu nanti setelah itu mereka bisa bercerita big booknya itu. Jadi mereka membacakan cerita yang ada di big booknya, seperti buku cerita biasa Pak, tapi bukunya besar, and it has to be created by the students. Itu salah satu tugas yang menyenangkan untuk di extensive reading. Atau student sekarang kan sekarang ini kan lagi tren-trennya apa namanya Pak, TikTok Pak. Nah, kita bisa juga menggunakan ide TikTok sebenarnya untuk extensive reading. Jadi apa yang sudah mereka baca, kemudian mereka memvideo dalam bentuk TikTok tadi. Jadi seperti foto mereka, video mereka, tapi ada tulisannya di situ berdasarkan apa yang sudah mereka baca. It's kind of cool karena they love doing the TikTok. Kalau saya bukan TikToker sih, cuman sering melihat video seperti itu akan sangat menarik untuk diterapkan either in speaking or in extensive reading or even in reading. Jadi mereka menceritakan kembali apa yang sudah mereka baca, but not in usual way. Jadi mereka punya cara yang menarik, pasti mereka tertarik nanti. Mungkin itu jawabannya Pak Fitra. Ya, terima kasih Ibu. Nanti thank you Ibu, nanti akan share contohnya ya Bu ya, nanti akan share dengan peserta juga. Oke, karena waktu juga sudah menunjukkan jam 12 WITA. Memang tidak semua pertanyaan bisa tercover di sini. Nanti mungkin secara pribadi juga bisa ya peserta webinar untuk menghubungi kontak Ibu Nurul Askia atau juga Ibu Puji untuk berdiskusi lebih lanjut. Saya yakin juga para narasumber juga dengan senang hati akan bisa mau berdiskusi dengan peserta webinar kita hari ini.
senang sekali rasanya juga bisa mendengarkan tentang metode-metode yang bisa kita pakai dalam mengajar, sampai juga bagaimana mengakses pekerjaan dari siswanya juga tadi, walaupun kita punya keterbatasan waktu. Nanti akan bisa diskusi lebih lanjut. Oke, baik. Terima kasih banyak kepada Ibu Siti Nurul Askia dari UIN Jakarta sebagai narasumber kita pada hari ini. Kemudian juga terima kasih kepada Ibu Puji Sri Rahayu, narasumber kita juga pada hari ini dari UIN Antasari Banjarmasin. Dan terima kasih banyak pula kepada panitia yang sudah membantu untuk kelancaran acara kita pada hari ini, dan para peserta juga yang sudah mau share, berdiskusi dengan kita pada hari ini. Kami ucapkan terima kasih sekali lagi dan mohon maaf kepada semuanya apabila terdapat banyak hal yang kurang berkenan di hati. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kita akan lagi nanti pada webinar UPB yang ketiga, webinar Bahasa Arab pada tanggal 27 Juli 2020. Demikian, saya tutup dulu untuk webinar Bahasa Inggris kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya. Oh ya, terima kasih banyak Ibu. Sampai ketemu lagi. Senang sekali rasanya ketemu Ibu. Terima kasih Ibu Puji. Terima kasih Bu Nurul. Harus tadi saya izin live ya, live ruangan ya. Ya, terima kasih Bu. Ibu. Terima kasih. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Puji. Terima kasih Bu Puji. Baik. Bapak. Bye, saya ya. Untuk peserta yang belum mengisi link absen, sertifikat juga silahkan. Ditunggu 15 menit ya. Saya izin live juga ya Ibu Itai. Inggi Ibu, terima kasih banyak ya Bu ya. Mau menjemput anak dulu tadi dititipkan. Inggi. Alhamdulillah. Masih Ibu. Terima kasih banyak. Ada Ibu Uli juga. Mohon ada Karesma. Sini. Sekolahan kayaknya. Kita glowing. Oh. Kak, tepalu. Kak Fahmi. Rifla, dadah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada kamu Mukhlis juga nah. Hai. Yandi, Kamu Mukhlis. Bang Yandi. Oh, ada muncul juga ya Andi. Kak Fahmi. Hai. Kak Fahmi. Terima kasih Bapak Ibu semuanya. Ada Esa. Kak Fahmi. Halo. Halo Kak. Halo. Selamat UPB UIN Antasari. Jadi ditunggu lagi Kak untuk bahasa Arabnya nanti. Terima kasih. Bisa bahasa Arab, saudara. Untuk materi bisa dilihat itu sudah kami kami kirim lagi di Zoom group chat, bisa dilihat. Kak Fitra, are you still there?
Mati suara, sebentar suara. Sinyalnya. Oke, jangan lupa ya Bapak Ibu diisi absennya. Kami ya. Tampakkan wajah muka. On. Awas sedangkan Mendengar. Ini ibu siapa? Amalinda kah? Siapa? Internet connectionnya ini lagi Alit. Kesini. Ada kan belajar Najwana? Oh ya, link absen tinggal di menit ya, akan kita close kemudian. Nanti untuk materi bisa kita share lagi. Amalinda. Ubah, Kita tadi sambil membaiki Asena. Assalamualaikum Ibu Itai. Halo Ibu Itai. Di balik layar. Nice to meet you, Pak Halik, Marwan. Iya. Nice to meet you. Ibu Risma. Iya. Ibu Raidah Sehana. Nah, absen 5 menit lagi. Halo Ibu Itai, Assalamualaikum. Pak, ulang tadi. Kan udah ulang tadi. Ulang tadi salah paham nggak yo? Ada. Masa paham tadi tahu kita salah paham? Ada Allah.
kemarin tuh